Uṭṭun amaynut n Kritika, ad aɣ-yawi ɣer yiwen usarag yexdem Docteur Saɛid Saɛdi ussan yezrin di Marseille, ass n 27 mayu. Win imi isemma kaki s tefransist asarag-agi, Mémoire franco-algérienne, du conflit au partage. Yiwet akkenni n tedyant i d-thegga yiwet n tuddsa neɣ n tiddukla n iḍarren iberkanen imesfariyen neɣ les Pieds Noirs Progressistes. D acu akka d-nawi nekk d Kamal Amari, ameslay fell-as, Mayna, azul fell-ak. Azul a Racid, azul a kra d-itwalan. Kamal, aseqsi-w kan amezwaru, yufan ad d-tiniḍ d acu-t akka ijerriden imeqqranen i nezmer ad nefhem seg usarag-agi i yexdem Docteur Saɛid Saɛdi, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ s tefransist. Est-ce que tu peux nous donner les grandes lignes abordées durant cette conférence donnée par Docteur Saïd Saadi, organisée par l'Association des Pieds Noirs Progressistes à Marseille le 27 mai? Alors, Rachid, donc, asarag n yexdem Saïd Saadi deg Marseille, isemma, donc, Mémoire franco-algérienne du conflit au partage. Saïd Saadi, d win i d-yusan, yebɣa yexdem une lecture apaisée, sans déguisement aussi de la réalité, mais aussi yeẓra belli tesɛa azal-is, tella l'urgence, i wakken ad tili, isemma une irruption citoyenne dans ce dossier, c'est-à-dire des mémoires franco-algériennes. Saïd Saadi, donc, il a abordé les trois aspects dans cette conférence. Tamezwarut, iwwi-d, yekfa-d timuɣli-is, dans quel contexte, situation tella, justement, ccfawat ikti gar Fransa d Lezzayer, ɣer daɣent, yusa-d yekfa-d timuɣli-is, wacu iɣeblan yellan i wakken d-yili un rapprochement, justement, entre les deux, et de l'approcher avec lucidité après 60 ans d'indépendance, des hostilités, c'est-à-dire à partir du conflit yellan. Comment, daɣen iwwi-d, daɣen iqqar-ak amek i d-ixleq yiwen un climat, hein, des conditions i wakken, justement, il va désamorcer les instrumentalisations des manipulations de l'histoire. Donc, Saïd Saadi, d win i d-yekfan, yezmer ad nini, tamuɣli n yellan deg Fransa, waḥed tmuɣli-nni deg Lezzayer. Il a essayé de détailler, d'expliquer amek tisertiyin yellan deg Fransa, les différentes tendances politiques n yellan, ama d la droite, niɣ d la gauche, niɣ d l'extrême droite. Yekfa-d timuɣli-is gar widak n yellan, ils sont dans le déni, gar widak n yellan twalan belli Lezzayer, tin yellan, toujours, il fait partie de la politique interne de la France réellement au fond. Ani Saïd Saadi, justement, itwala belli ayen icudden i tsertit, toujours tekcem-d justement cette question de mémoire franco-algérienne, donc de part et d'autre. Oui, du côté algérien, yenna-d belli toujours, justement, son imaginaire implique la France, même quand il doit se plaindre. Ça veut dire que même pour l'Algérien, itwala belli la construction, on peut dire, de son histoire, est toujours reliée par rapport à la France. Et d'ailleurs, même l'adabu n Lezzayer, yessexdam-t, à chaque fois, il est en panne de vision et il fait appel à l'ennemi extérieur pour justement évoquer le colonialisme français, et c'est à cause du déficit de légitimité. Et surtout, Saïd Saadi a donné des exemples, ani d-yenna belli am udabu n Lezzayer, tellement widak iḥekmen, d widak n yellan sɛan un déficit déjà de légitimité même historique réellement, parce que llan wid, ils étaient à l'extérieur n Lezzayer, donc c'est pas des gens nni ixedmen lgirra, nni ixedmen ṭṭrad contre Fransa parce qu'ils étaient à l'extérieur. Et d widak-nni i yessexdamen plus la surenchère, i wakken, justement, de se maintenir le pouvoir, donc d'utiliser ces passions-là, utiliser la problématique du colonialisme, et i wakken de faire de la déviation, de la diversion même, pour pouvoir se maintenir au pouvoir, axaṭer txuṣṣ cette légitimité déjà populaire. Et d'ailleurs, Saïd Saadi yekfa-d amedya daɣen timuɣli, par exemple, la gauche française, ani d-tenna, twala iman-is, c'est comme tleɛɛeb le rôle de la tutrice n Lezzayer, c'est comme si d nettat ay llan désignée pour pouvoir défendre les intérêts n Lezzayer, netta qui va, on peut dire, déterminer, on peut dire, de son passé, c'est-à-dire la lecture du passé, et même penser même pour son avenir. Yekfa-d l'exemple n François Hollande, asmi d-yusa i Lezzayer, ani d-yenna belli le père fondateur de la nation algérienne d Messali, mačči d Ɛebban niɣ d wayeḍ, widak yellan d ṣṣeḥ nni ixedmen la révolution algérienne. Donc, Saïd Saadi, justement, iwwi-d timuɣli nni yellan zdaxel ama tsertit n Fransa niɣ deg Lezzayer, i wakken ad d-issefhem, justement, ces instrumentalisations, toujours l'exploitation de ces mémoires, de l'histoire, à des fins politiques. Donc voilà, c'est-à-dire d'une manière générale, lorsqu'il s'agit de l'autocratie, donc l'ordre autocratique, et malheureusement, d'après donc Saïd Saadi, yenna-d belli cette instrumentalisation de l'histoire, de ses mémoires, va continuer, axaṭer tant que le régime n'est pas démocratique, mazal ɛad ad d-issexdem yiwen cette instrumentalisation de l'histoire. Alors, justement, amek i d-nniɣ, pour résumer, justement, Saïd Saadi yekfa-d les causes de cette instrumentalisation, amek i d-nniɣ, le déficit de la légitimité du système, désigner toujours justement l'ennemi extérieur, la France d'abord, mbeɛd après le Maroc, et la Kabylie aussi faisait partie, on va dire, de l'ennemi intérieur. Yenna-d belli le pouvoir yessexdam-it pour hystériser dans l'urgence la scène politique. Il y a daɣen, acu i d-yenna Saïd Saadi, yekfa-d, ihḍer-d daɣen un autre aspect de cette instrumentalisation qui va continuer dans des régimes autoritaires, c'est le complexe du maquisard de la 25e heure. Ça veut dire, amek i d-nniɣ belli widak iḥekmen, am Boumediene d wiyaḍ, mačči d widak ixedmen réellement d ṣṣeḥ ṭṭrad deg unnar, parce que llan à l'extérieur n tmurt n Lezzayer, donc widak-nni kecmen-d, xedmen un coup d'État contre le GPRA, donc le gouvernement provisoire réellement au fond légitime qui doit mener la transition, i wakken Lezzayer ad truḥ i tugdut, malheureusement, ḥekmen-tt s la force. U Saïd Saadi acu i d-yenna, yenna-d daɣen l'université, tasdawit n tmurt n Lezzayer, iwwi-d ilɛeb le rôle-is, i wakken réellement au fond va être consacré essentiellement à la recherche et non pas être des lieux de propagande et de répandre l'idéologie du pouvoir en place. Donc Saïd Saadi, justement, yehḍer-d justement f wayen icudden i la construction vraiment d'une véritable relation gar Lezzayer d Fransa, itwala belli ilaq d'abord ad tili une rupture totale afin de construire quelque chose de nouveau. U yekfa-d daɣen les causes de cette déchirure-là, il a évoqué, yehḍer-d f aṭas n leḥwayeǧ, ayen i d-yessefhem la colonisation du peuplement, nni ikumansan depuis 1830, yenna-d belli qui fut violente et aliénante. Ça veut dire vraiment, agdud n Lezzayer, d win yellan, il a subi une véritable une véritable guerre contre le peuple algérien. Voilà, donc il y a eu même les tentatives d'ouverture d'une perspective vers des chemins non violents, mais malheureusement, ils sont bloqués par les deux gouvernements. Voilà, Rachid, s umata acu d-yusan dans la conférence de Saïd Saadi, s umata, ihḍer-d justement d acu le contexte de, zemreɣ kan le contexte même pourquoi il y a eu cette instrumentalisation des mémoires, que ce soit du côté français et du côté algérien, ou surtout du côté algérien, ce qu'il faut retenir comme terme clé, c'est l'absence de légitimité qui pousse, qui incite le gouvernement, les gouvernements autoritaires, am win n Lezzayer, à utiliser, à manipuler, à instrumentaliser l'histoire pour pouvoir se maintenir, pour pouvoir se maintenir. Voilà, voilà, Rachid, s umata d acu d-yusan dans la contribution Saïd Saadi. Tanemmirt a Kamal. Justement, tikatutin-agi neɣ ccfawat-agi gar Fransa d Lezzayer, yal tikkelt a Kamal ad ten-neṭlen, ad ten-id-skefwalen. Docteur Saïd Saadi yefka-d akka tamuɣli-ines amek yezmer ad yeḥbes wannect-agi. Ma zemreɣ ad suqleɣ asteqsi-agi a Kamal. Quelle suggestion faite par Docteur Saïd Saadi en vue de mettre fin à cette exploitation de ces mémoires franco-françaises en créant un climat apaisé, en créant aussi des vraies passerelles entre les deux pays, pour les Alors, Saïd Saadi, amek yettwala netta? Yettwala belli i wakken, justement, ad ters talwit gar Lezzayer d Fransa, i wakken ad d-ibeɛɛed yiwen deg usexdem n umezruy à des fins politiques, hein, ou à des fins politiciennes, i wakken ad truḥ, ad d-yili un véritable dialogue. Saïd Saadi yettwala belli ilaq ad tilin, ilaq ad ciṭent temliliyin gar Lezzayer d Fransa, wi tili des prédispositions à l'écoute, isqili yal yiwen, ama di tama n Fransa, ama di tama n Lezzayer, isqili yal yiwen ad d-itḥessi wayeḍ. Yenna-d, yeẓra belli, yenna-d, i tazwara ad tewɛer lḥal, donc, xaṭer toujours il y a des extrémités, il y aura toujours certaines positions radicales, parce que ça continue toujours dans la manipulation, tant qu'il n'y a pas de véritable, surtout du côté algérien, de l'instauration d'une véritable démocratie. Yenna-d ilaq ad d-iseḥbes yiwen justement la haine nni llan gar tmura, gar yigduden daɣen, i wakken nezmer ili justement de créer cette passerelle de dialogue gar Lezzayer d Fransa, et u yekfa-d justement, yekfa-d imedyaten gar Fransa d Lalman, ani le dialogue était possible, même l'écriture de l'histoire, entre l'histoire, on va dire, même presque commune, entre le regard allemand et le regard français. Donc, c'est possible. Il suffit juste d'il y ait une volonté politique des deux côtés et d'investir justement dans le dialogue. I wakken yal yiwen ad d-ifhem wayeḍ, yal yiwen, il va essayer de prendre du recul et de dépassionner le débat, i wakken tezmer ad d-iruḥ yiwen vers de véritables sorties, tezmer ad s-nini, de crise réellement au fond, parce que à chaque fois, tella la possibilité d'y aller vers ces rencontres-là, toujours llan des deux côtés même, principalement du côté algérien, i wakken ad qqimen deg leḥkem, axaṭer toujours ssexdamen la phase colonialiste comme instrument de propagande, de manipulation pour la consommation interne. Donc, mais Saïd Saadi twala daɣen belli bac ad d-iffeɣ yiwen, ilaq ad d-iffeɣ yiwen de ce piège n la construction de la mémoire commune, iqqar-ak axaṭer ur nezmir ad d-nebnu une mémoire identique sur la guerre qui les a déchirés. Donc, Saïd iwala belli le préalable, c'est entreprendre le travail d'écoute, un passage qui est difficile, mais indispensable. Et il faut se libérer des considérations dogmatiques d'abord. Donc, déjà, là, le dogme, hein, les idées dogmatiques de part et d'autre qui bloquent justement cette possibilité d'entrer en dialogue et d'entreprendre un chemin pour une véritable réconciliation entre les deux pays. U Saɛid Seɛdi yenna-d belli abrid-nni d-yawi yiwen i wakken ad tili talwit gar sin igduden, gar snat n tmura, yenna-d ad yili iṭul, u daɣen ani mačči d win isehlen, i win yenna-d belli ulac tifra nniḍen, ulac iberdan nniḍen, isqat tebdu s le dialogue, s lhedra, s l'écoute, s la compréhension, multiplier des rencontres, i wakken ad d-ilmed yiwen, ad d-itḥess i wayeḍ, i wakken ad d-iruḥ yiwen, ad d-ibnu une véritable société démocratique et citoyenne de la Méditerranée occidentale, iqqar-ak ad tɛeddi par la réconciliation franco-algérienne. C'est-à-dire, ur nezmir ad d-nebnu timetti n tegdut la Méditerranée occidentale, bla ma d-iɛeddi yiwen, justement, par cette réconciliation franco-algérienne. C'est-à-dire qu'il a soulevé un point important. Ani d-ihder belli, ihder-d f l'Algérie francophone. Étant donné le français, akka s-isma, Kateb Yacine butin de guerre, niɣ am Saɛid Seɛdi twala belli ça dépasse le butin de guerre, et twala-d belli fait partie justement de l'identité algérienne, axaṭer c'est un acquis, ama d kra wid i d-ikecmen justement i tmurt n Lezzayer, am taɛrabt, tusa-d, tesɛa amkan-is, tafransist tesɛa amkan-is, tidak ti surtout ay d-iqqimen tura, u malheureusement, widak-nni iḥekmen bɣan ad d-meṭlen tamaziɣt, ɣer il y a une pseudo-reconnaissance n tmaziɣt, mais il y a un véritable travail à faire i wakken tamaziɣt ad tesɛu amkan-is réellement dans les institutions de l'État. Axaṭer mi d-qqaren belli tamaziɣt c'est une langue officielle dans la Constitution, alors que s'il n'est pas une langue des institutions, ça veut dire n'est pas officiel. Donc, dans le cas, le régime algérien, yessexdam la même, yessexdam de la ruse pour pouvoir induire les gens en erreur. Tamaziɣt, réellement, sur le terrain, il n'est pas une langue officielle. Axaṭer adabu n Lezzayer d win illan ichanger la définition. Et d'ailleurs même, ichanger daɣen pour la notion de terrorisme. C'est-à-dire, la notion de terrorisme, une définition commune à l'échelle internationale, Lezzayer ikfa-yas anamek-iḍen. C'est-à-dire, le terrorisme pour le pouvoir algérien, ma teffɣeḍ-d contre seg tiktiwin, izmer ad k-iḥseb d arebrab, i tmaziɣt kif kif. Acu ixdem? Il a créé sa propre définition de langue officielle, u yerna-yas langue officielle de l'État, i wakken il va exclure tamaziɣt, justement, des institutions de l'État. Donc, c'est-à-dire, même si les apparatchiks, c'est-à-dire le système en place, yebɣa ad d-yerr, d'occulter la dimension francophone de l'Algérie, celle-ci reste vive, car elle est consubstantielle à notre histoire. C'est-à-dire, tella deg umezruy-nneɣ, dans notre identité, parce que l'identité aussi quelque chose de dynamique qui se construit et qui se construit au fur et à mesure. Donc, Saïd Sadi yekfa-d amedya, yenna-d belli la preuve, tella les parents, ils dépensent beaucoup d'argent i wakken dderya-nsen ad qqaren tafransist, ad qqaren, i wakken zemren ad ruḥen ad ɣren dans des universités s tefransist. Wi ihder-d daɣen, yekfa-d amedya les fréquentations des salons du livre, la majorité wid yellan ruḥen ssaɣen-d livrat s trumit. Donc, Saïd Sadi twala belli, justement, ilaq ad yili le dialogue entre les deux rives et le débat citoyen et permanent. Voilà, Rachid, acu zemreɣ ad d-rreɣ tiririt i useqsi-k, amek i twala Saïd Sadi tezmer ad tili la réconciliation, justement, gar Fransa d Lezzayer, principalement, tebna, yal yiwen ad d-itḥess i wayeḍ, ad yili le dialogue, yenna-d ɣar ad yili amecwar iwɛer, mais c'est le seul chemin qui existe i wakken réellement, au fond, apaiser les choses, mais d acu en même temps, Saɛid Saɛdi twala daɣen bac ili ddin d leḥwayeǧ ilakti, isqat tili la construction d'une société démocratique. Axaṭer ma ulac ti régime démocratique, ur nezmir ad d-ibnu yiwen tilufa ilakni, anni d ili justement un débat apaisé, d ili une certaine maturité politique et une culture d'État, de penser à l'avenir au lieu d'être condamné et de rester dans le passé. Akka, Rachid, d acu zemreɣ i d-résumer essentiellement par rapport à la proposition de Saïd Saadi pour sortir de cette impasse et de cette instrumentalisation des mémoires. Tanemmirt a Kamal, am yal tikkelt nxeddem aseqsi aneggaru, d acu-ten yilmuden izmer ad d-nessufeɣ si tawast neɣ seg usarag-agi yexdem Docteur Saïd Saadi, tikkelt nniḍen di Marseille, ass n 27 mayu, s tinubga n tiddukla n iḍarren iberkanen, des Pieds Noirs Progressistes, d acu, quels sont les enseignements à tirer de cette conférence ? Alors, essentiellement, Rachid, d acu i d-yekkes yiwen, les points les plus importants, belli ur nezmir ad d-yili un débat citoyen sans adopter une approche apaisée dans la lecture de l'histoire. Donc, amezruy, ilaq ad t-iqra yiwen avec un œil rationnel, avec un recul et une approche apaisée. Mettre fin à l'instrumentalisation de l'histoire, ilaq yiwen ad d-ibɛed yiwen, ad d-yessexdam toujours amezruy, et même le pouvoir algérien falsifie même l'histoire parce qu'il a imposé sa lecture, la lecture officielle de l'histoire, ce n'est pas celle qui est dans la réalité. Et yewwi-d yiwen, justement, à chaque fois déjà, dans pas mal de marches, nsell les manifestants ad qqaren corriger l'histoire. Par exemple, l'Algérie n'est pas arabe. Eh ben, il résume essentiellement par rapport à cette revendication populaire. Et c'est vrai, tant que l'histoire est falsifiée, on ne peut pas construire quelque chose qui est basé, nni bnan ṣṣeḥ. Donc, il fallait mettre fin à l'instrumentalisation de l'histoire. Mais bac ad tili la fin de l'instrumentalisation de l'histoire, ilaq-aneɣ un pouvoir légitime. Et bac ad tili cette légitimité-là, ilaq déjà ad tebnu Lezzayer sur de bonnes bases. Ça veut dire ilaq ad nesɛu une constitution, une charte de valeurs démocratiques communes. Ça veut dire win ibɣan ad yaweḍ i leḥkem, ilaq l'État algérien ad tebnu sur des bases solides. Et d'ailleurs, c'est pour ça que justement, les années 90, malheureusement, nekcem dans un chaos, axaṭer on n'a pas, le pouvoir algérien était dans la ruse, il n'a pas voulu réellement y aller vers la démocratie, il a laissé des gens qui sont des antidémocrates, contre la démocratie, ou aussi qui fait partie de leur discours. Mais malheureusement, le pouvoir algérien, il a cru pouvoir les instrumentaliser et ulac ma ur yeẓra d acu yeḍran après. Donc, cette instrumentalisation, malheureusement, de l'histoire, c'est une compensation de la légitimité qui est absente. Juste, je voulais terminer par lire un passage par rapport à l'histoire. Élucider le passé afin de comprendre les conflits, retracer la genèse de la société en s'inscrivant dans une perspective historique, en adoptant le temps long, en vue de rendre justice rétrospectivement. Une lecture lucide de l'histoire, loin de tout dogme, est une manière de créer des espaces d'intelligibilité en mettant fin aux certitudes anciennes. Voilà, Rachid, d acu zemreɣ i d-yeṭṭef yiwen comme enseignement par rapport à la contribution de Saïd Saadi. Tanemmirt a Kamal, akka kan nusa taggara n wuṭṭun-agi n Kritika, i s-nuli d uṭṭun amaynut nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.